Buenas, buenas. Miren lo que tengo por aquí. Un amigo me trajo esta moto que no quería prender, no funcionaba. Y bueno, nada, se me olvidó filmar cuando la desarmaba, pero bueno, aquí está. Es un 125 Wolf Striker. Aquí está más o menos la placa de, de la moto, a donde tiene las características. Bueno, después de estar jorungándola y bien, después nada, no me di cuenta que lo que tenía malo era esto y simplemente lo que hice fue comprar una nueva para cambiársela. Lo que tenía era que para que se mantuviera prendida había que mantenerla presionada hacia la derecha. Entonces nada, eso es lo que me indicó que adentro tiene algún falso contacto y preferí comprarla que desarmarla para arreglarla. Así es más seguro. Después de esperar que me llegara por casi un mes, bueno, al final conseguí la pieza y me llegó. Vamos a abrirla. Esperemos que sea la correcta, porque si no vamos a tener problemas, porque la pieza tardó en llegar muchísimo y bueno, y fue bastante difícil conseguirla. Vamos a ver. Aparentemente sí es la misma. Sí. Correcto. Bueno, listo. Ahorita también, obviamente, al cambiar la cerradura hay que cambiar hay que cambiar el cilindro para abrir el asiento y tener acceso a la batería, y la tapa del tanque también, que la tenemos aquí. Entonces, bueno, nada, voy a ponerme a armarla y les voy diciendo cómo es el proceso, porque la verdad no he conseguido ningún video que me dé ninguna guía. Ok, bueno, vamos aquí a empezar a armar esto. Lo primero que vamos a poner esto aquí, lo primero que vamos a hacer es sacar este bracket para montarlo aquí y después montarlo allá.
pero esto se ve, no, está flojo. Vamos a ver en qué dir. Esta es la vieja, esta es la nueva, sí, parecen exactamente iguales. Ajá. Aquí. Perfecto, vamos a usar un poquito de Loctite aquí, porque esto es... a apretarlo bien, pero tampoco tanto porque no tenemos exactamente cuánto torque lleva ni nada, no, de esta moto no se consigue casi nada de información. Ok, aquí necesitamos, vamos con este jueguito pequeño. Vamos a necesitar unas extensiones y este dadito número 10, si no me equivoco, 8. Bueno, lo primero que también tengo que hacer es buscar mis lentes, muy importante. Ok, una vez coloquemos los tornillos aquí en la base, son 2 tornillos aquí. Los vamos a apretar. Como les digo, vamos a apretarlo un poco. Le echamos Loctite azul, pero lo apretamos un poco nada más porque estos moticos no queremos que se nos pase la rosca. Vamos aquí a seguir. Vamos ahora a conectar el cable del encendido. Después lo vamos a rutear bien, pero ahora lo que quiero es probar que todo funcione
y esto va aquí. Perfecto. Vamos ahora a... Voy a conectar la batería para probar que pasa el switch y lo vemos. Estamos aquí conectando la batería para hacer una pruebita. Después la conectamos bien. Ahora es solamente para, bueno, para ver que esté todo en orden. Ok, vamos a probar que ajá. Listo, pues. Ok, ahora voy a quitar otra vez la batería, ponerle la cerradura a la puerta, al tanque de gasolina y empezar a armar. Ok, bueno, ya le conecté la batería. Vamos a ver si por lo menos da señal de arranque. Vamos a llenarle un poquito aquí el flotante y echarle un toquecito ahí solo para ver a ver si es suficiente. Y bueno, vamos. Nada, vamos a checar aquí varias cositas a ver. Ok, no tengo chispa en la bujía. Vamos aquí a probar si tiene chispa o son ideas mías. Bueno, está bien fea la... Déjame limpiarla un momentico. Vamos a ver. Nada, absolutamente nada.
Nada. Ok, y aquí estamos con la Wolf Striker otra vez. Le cambiamos la switchera pensando que ese era el problema, pero no era parte del problema, pero no todo. Cuando estaba comprobando chispa, no tenía. Saqué la bujía y nada, el olor de gasolina que salía del cilindro era bastante fuerte. Decidí sacarle el aceite y ver cómo estaba el aceite. Nada, no tenía el aceite estaba completamente degradado y olía muchísimo a gasolina, o sea, era gasolina pura, lo que me indicaba que no estaba quemando toda la gasolina que le estaba entrando al cilindro y esto hacía que se pasara toda la gasolina para adentro. Después de hacer varios test y comprobar varias cosas, me di cuenta que el rotor que estaba aquí estaba bueno, pero la bobina de pulso, que es esta bobina de pulso, no estaba mandando pulso a el CDI. Entonces me puse a buscar las bobinas, no conseguía puras bobinas de medio ciclo y esta bobina es de ciclo completo. Entonces nada, tuve que comprar una bobina de medio ciclo y desoldar los cables, embobinar otra vez los coils y ponerla a trabajar a ciclo completo. Después que hice eso, cambié el CDI que estaba en corto, el original, este es el original, y nada, el original costaba mucha plata y decidí ponerle un genérico. Después que le monté el genérico, que es ese que se ve ahí, tampoco prendía. No le llegaba ya pulso a la entrada del CDI, pero el CDI no reportaba pulso a la bobina primaria o de carga, la bobina de alta. Entonces ahí me volví loco hasta que conseguí el esquema eléctrico y me di cuenta que estaba invertido el cable de switch y el cable de salida para la bobina. Me imagino que lo hacen para que te veas obligado en comprar el CDI original. Entonces nada, lo que hice fue sacarlo del conector y invertir los cables y listo. Ya le modifiqué el sistema de aire porque nada, después que prendió el carburador estaba malo y esos carburadores chinos están sellados. Conseguí este carburador bastante bueno, el original era de 19 milímetros, este creo que es de 22, pero nada, le quité el filtro de aire, le puse un filtro de aire lavable y las salidas de retorno de gases del motor les puse unos filtricos ahí y bueno, nada, ahí eso es lo que se le ha hecho a esta motico. Vamos a armarla. Tengo aquí mi super sistema de gasolina y bueno, vamos a ver. Vamos a ver qué tal. Vamos a terminar de armarla y probarla.